Í þessari upptöku erum við að fjalla um einhliða og tvíhliða próf. Um það er fjallað á blaðsíðu 192. Þegar við erum með tilgátur, við erum með H0 tilgátu sem er oft sett upp á þann hátt að meðaltal í einhverju tilteknu skilgreindu þýði sem við höfum áhuga á sé jafnt og segjum 17,3, svo við segjum í taktu bókina á blaðsíðu 195. Þá getum við verið með rannsóknartilgátu sem segir að meðaltalið þessu þýði sé stærra heldur en 17,3. Og þá, ólíkt þegar við vorum með ekki jafnt og þýðir að það sé stærra en eða minna en, þá erum við með tilgátu um í hvaða stefnu þessi munur er í. Þegar tilgátunar eru á þennan hátt með stefnu, þá þurfum við að velja annars konar, þá notum við kúrfuna, úrtakadreifinguna öðruvísi. Þetta var svona einhvern veginn að höfnunarsvæði er aðeins en sitt hvorum megin. En þegar við erum með stefnutilgátu, þá er höfnunarsvæðið allt öðrum megin. Og þar af leiðandi erum við ekki lengur með 1,96, segjum að við sem öryggis stig upp á 95%. Alfa mörk eftir 0,05. Þá erum við ekki lengur með 1,96, heldur erum við með 1,65. Annaðhvort í plús eða í mínus eftir því í hvora stefnu við erum að vinna. Tafla 8.2 er ágæti samantekt á ef að H1 er með ekki jafnt og þá er prófið tvíhliða og höfnunarsvæði á báðum endum. Ef að við erum með eins og hérna fyrir ofan að H1 segir að meðaltalið sé stærra en eitthvað, þá erum við einhliða. Tvíhliða á ensku er two-tailed, einhliða er one-tailed, every enda, upper tail í raun og veru, þetta er upper tail, það sem er meira í plús. Höfnunarsvæði er þá á efri enda dreifingarinnar. Ef að H1 segir minna en, þá erum við með einhliða líka og við erum með neðri enda. Zeta vendi er plús mínus 1,96. Eins og við erum vön, ef höfum við verið að skoða hinga til. Ef að við erum með svona stærri en, þá er zeta vendi jafnt og plús 1,65. Svipað er hér. Ef að við erum með neðri, þá er mínus 1,65. Það er svo betur gert grein fyrir þessu. Þetta er þegar öryggisstig er 95%. Það er næsta tafla 8.3, gerir grein fyrir þessum zeta vendigildum fyrir önnur alfamörk. Dæmið neðst á blaðsíðu 193 segir eitthvað þessari eða félagsfræðingur nokkur hafi tekið eftir því að nemendur í félagsfræði virtust vera meira svona sophisticated eða fágaðri. Charming og cosmopolitan, þetta eru, Charming er vantalega heillandi og cosmopolitan er svona stórborgarlegur. Þetta heldur en aðrir nemendur í stúdendahópnum. Og það er útbúin einhvers konar sophistication scale sem að mælir þetta einkenni fólks. Lagt fyrir nemendur, marga, 100 nemenda úrtak og þessari niðurstöður komi ljós. Student body er þá vantar allir nemendur. Meðaltalið þar, og ég ætla að leiða mér að segja SB fyrir student body, þó höfundur gerði ekki, 17,3 afsakið. Sigma í student body er 7,4 og félagsfræði major, það er sem sagt aðalgrein. Meðaltalið út úr úrtækinu er 19,2 og úrtækið er 100. Og í framhaldinu koma þrjár svona normálkurfur, betur teknaðar en þessar. Og hefbundin, tvíhliða próf, þá er 1,96 mínus 1,96 og við erum með
þá 2,5% hér og 2,5% hér og þá er 95% af kurvunni hérna megin. Þetta er framhaldið af því sem ég var að segja áðan. Það er ágætt að tekna þetta upp til þess að sjá á eftir hvaða svæði við ætlum að nota. Fimm þrepa kerfið fyrir þetta hérna, fyrir þetta dæmi hér, og þar stendur það sem við erum að nota meðaltal til þess að lýsa hérna öllum nemendum og meðal hérna, félagsfræði nemendum, þá hljótum við að geta dregið þá ályktun að þetta sé jafnvel að hlutfallskvarði. Við gefum okkur það fyrst að þetta er sett fram í svona meðaltali. Ef við efumst um það, þá náttúrulega getum við ekki haldið áfram. Þannig að við verðum bara að treysta því að það sé rétt gert. Það sem að úrtaksstærðin er orðin 100, þá gildir central limit theorem og þá getum við gert ráð fyrir að úrtakadreifingin sé normal dreifð. Þannig að við erum með random sampling, við erum interval ratio, ég komin að afstaflasi 195, við erum jafnbila hlutfallsbreytu og úrtakadreifingin er normal. Við setjum fram núll tilgátuna. H0 segir að hérna erum við að reyna að segja að meðaltal fyrir félagsfræði major sé jafnt og 17,3. Þetta hérna 17,3 er meðaltali fyrir student body og núll tilgátuna segir að það sé ekki munur á student body og félagsfræði majors. Ótrúlegt hvað við sletti. Rannsóknatilgátan segir að meðaltal fyrir félagsfræði þýði félagsfræði nema sem þetta 100 manna úrtaki tekið frá sé stærri en 17,3. Í upphafi var sagt að félagsfræðingurinn hafi verið með tilgátu um það að félagsfræði nemendur væru meira sophisticated. Og þá er það næsta skref, skref 3. Skref 3 segir að select the sampling distribution and establish the critical region. Úrtakadreifing er normal. Alfa, við notum 0,05 í þessu dæmi og seta vendi er jafnt og plus 1,65. Af hverju plus? Getum kíkt hérna á þessa töflu. Þegar við sagðum þetta var stærra en, þá notum við plus 1,65. Skref 4, reikna prófgildi. Við getum líka sagt reikna seta reiknað en fimm skrefa ferlið er almennara, það er ekki alltaf sem við erum með seta. Það er ekki alltaf normaldreifinga bak við það sem við erum að tala um. Og seta reiknað er jafnt og meðaltalið í úrtaki mínus meðaltalið í þýði deilt með, og ég ætla að setja hérna SB, student body, deilt með sigma, deilt með kvaðratrótin af n. Og þetta er þá 19,2 mínus 17,3. 19,2 er meðaltal sem á reikna, það getur verið, ég hafi og hoppað svolítið fram hjá því, það kemur fram skýrt í bókinni, deilt með 7,4, deilt með kvaðratrótin af 100. Eða 10. Og seta reiknað er þá 2,57. Fimmta skref er að bera saman seta vendi er jafnt og plus 1,65 og þurfum að passa okkur á því að líta núna mjög vel á formerkið. Þetta er ekki plus mínus, þetta er bara plus. Seta reiknað er plus 2,57, 1,65, höfnunarsvæði er hér, 2,57 er einhverstaðar hér, 2,57, þetta er reiknað, seta reiknað, þetta er seta vendi, seta reiknað er inn á höfnunarsvæðinu og þar landi höfnu við
H0 tilgátunni. H0 tilgátan sagði að þetta var að jafnt og ég var í vandræði með pappinu þarna. Við höfnum því að meðaltalið sé það sama og eftir stendur nú eru rannsóknar tilgátan og við höfum þá stutt hana. Það er sem sagt marktækur munur á meðaltali félagsfræðistúdenta og annar og allra nemenda í þessum skóla in terms of sophistication. Þannig að úrtaki sínir, það er marktækur munur á sophistication og fáun félagsfræðinema og nemenda í háskólanum öll. Þar sem við höfum hafnað núlltilgátunni, það er stuðning við rannsóknartilgátuna. Ég ætla aðeins að byrja ykkur að setja ykkur í því spor að ef við hefðum fengið í þessu dæmi aðra niðurstöður og ef seta reiknað hefði verið mínus 2,3, einhvers staðar hér, mínus 2,3, hefðu við hafnað núlltilgátunni eða ekki? Við hefðum ekki hafnað en við sjáum að mínus 2,3 er ekki inn á höfnunarsvæðinu eins og við byrjum að skilgreina þetta. Hins vegar er ákveðin villuhætta í gangi að því að mínus 2,3 er handan eða meiri mínus en mínus 1,65 en villan felst í því að við erum ekki nota mínus 1,65. Til þess að fá mínus 2,3 þá hefði þessi formúla hér þurfti að gefa okkur mínus og til þess að þessi formúla verði mínus, eina leiðin til þess að þessi verði mínus er ef að x meðaltal úrtaksins er lægra heldur meðaltal þýðisins. Þannig að þurfum aðeins að hugsa þetta aðeins tilbaka, ef að x hatt er minna en þetta var ekki að signa, þetta er mjú. Ef að meðaltal í úrtaki er lægra heldur en meðaltal fyrir student body, það leiðir til þess að seta verður að mínus tölu. En þá er það í öfuga áttu tilgátuna. Og ef að niðurstaðan er öfuga áttu tilgátuna, þá þurfum við raun og veru ekki að reikna hérna. Ef að við vitum að ef að niðurstaðan er í öfuga áttu tilgátu, þá vitum við það að gildið fer inn á, getur aldrei farið inn á höfnunarsvæðið þegar þetta er svona. Ég mun koma fram með nokkur dæmi í tímanum til þess að sýna fram á þetta hvernig þetta virkar. Næsta upptaka mun fjalla um að velja alfagildi.